Kephek manwi chanairokni charwi, samung sitra tongnairokni charwi, jala nangjak baijak tabuk tong kosong tongnai lukurok. Rubber bwtwi khokjago, nokni rangchak richak khokjago, bike khokjago, malkhung khokjago. Abo hai patimung tabuk salbrum se nugwi tongsio. Tabuk khe kisani tei kisa da wngno hwnwi phal nok rwui baniya khlai tongjakmani swdwno sikokrokni jarwi samung sitra bwkha sitarokni jarwi yokliya. Kephek manwi chanairokni jarwi phal nogo tabuk mal tonwi manliya. Salbrumno kiri koro aboni biri se khokjakmani khe sal barmung se kwrwi. Thangnai horo phal nokni dewal khurwi nangkukmani manwi khwnwi rang khogwi twlang thangjakha. Patimung Simna Goja Bazarni takhuk Subodh Debbarmani phal nogo. Patimano twi thung buprai sawi khwnarwma nainidi chini mangpilio. আর এখানে শুধুমাত্র আমরা আজকে কথাই Tam pateng hi biri tlangkha, got tlangkha, rang tlangkha. Gai thok tlangkha. Tai tam tam tlangjakha. Thanda thaisa nang langkha. Tai tam tam mani tlangkha mo suk. Dukan ni je nangkukmani manwi rok tlangbai kha ta? Packet tlangkha. Packet koi packet rok tlangkha na? 10 packet tlangkha. 10 packet rok tlangkha. Nangkukmani manwi rok tlangkha ta? Na, nangkukmani manwi rok tlangbai kha ta. Emne horni dam bwswk rogo omtwi hai khe hapkha na? Oh, horni. Ang datin thangkha me okhai. Nogo borok phai hwnwi. Emni 7ta, 6ta, 7ta baji kha. Dogano no. Horni 10ta, 11ta. 11ta, 12ta rok. Abo khe okoro borok dang no? Omo chwrai rok. Chung nung ano. Chwrai rok. Bo bahai khe hapkha? Iko ayang. Uthogwi hapkha da. Oh, khurui. Khurui hapkha da. Amo o bor bote sa. Bote thebui. Mo ukhor bote si kala kha. Mo na hai khe hapkha da. Oh. Dewal khului se hapsi bo, hai se bole. Amtwi hai khe dewal khurui, kami amchai rogo, amtwi hai khe dugan rogo, amtwi hai khe habwi tongmani. Kamini lukurokno hoito ba dugan rwnai rokno hojak tongna bagwi tamo kwchana muchung. Amo to je hojak tongma jini amo to kono bui sai ribai ta. Wai bwswk, wai bwswk. Char bar hapkha oro. Char bar hapkha. Swkang khai beer tlangkha, rum tlangkha. Tei puisa bangla tlangkha, 1000, 2000 swng tlangkha na. Nini mung? Subud. Subud Debbarma. O kamini mung? Omo khe Goja camp hinjak ta. Bo PS ni bisingo? Go. Sidai gota Sidai. Mohanpur. Obo khe fake Post office khe chasu ta. Obo khe drugs nanai rok da amtwi hai khe samung sitra khai khe na. Mo drug ni line no kisa drug ni line no ta biri rok bo tei sabse drug ni line no tlang ta. Hwnkhe thok tlang kha, thok phurjaknai. Kephek manwi chanai rokno amtwi hai khe samung sitra tang kha na. Amtwi hai khe dewal khurui sikok hapkai. Tongmai mung do tongmai no. Tongna samtwi khe swkang waisa hapru thuka.